Tom·ani Padot, aro an·ching baksa, an·chingni gisepo da·alo Congress candidate, jekon Congress Party Member of Parliament-na approve ka·achim, Mr. Saleng A. Sangma, ian Congress-ni watatenggipa, approve ka·e watatenggipa an·chingni candidate ong·a. Mr. Brigidi Bajengdobani ex-MLA aro da·o ian AICC-ni coordinator dake donatako man·gipa ong·a aro biaba salantin party-na dangdike on·paenga. Angade da·alsa neba ong·ja, chengonin Baghmara aro Baghmarani manderang baksade nama relation donga. Bang·a function-rango, bang·a somairangon anga re·baronga, aro skangode anga South Garo Hills-ni in-charge-ba ong·achim, na·simang gisik ra·na man·gen. Uni mingna Baghmarakode nokskoni nokskona, area-ona area-oni angade ma·sina man·a. Uni ming ia somaio ia nambegipa chance-ko man·enga na·simangko grongna, na·simang ino bang·kale tom·daksoaha, angade a·bachengode chanchiengachim. BCC, DCC-ni saksa sakgnisan dongsoaigenkonde ine anga chanchiengachim. Hai office-chi napakna nanggen ine bisongba aganengachim. Indake mande bang·e dongsogen inede chanchijachim. Jeba ong·o na·simangni interest ong·ako nike, na·simangni re·baako nike, chingaba bebe ra·na man·a. Aro chingaba na·simango ka·dongna man·a. Aro na·simangni mood, aro na·simangni bewarangko nikeming, ian pakde Saleng Sangmana, Congress-na ine na·simangni chanchiakoba anga na·simangni ka·tongni chanchiako nikatna da·alo man·enga. Uandake dingtang dingtang area-rango da·alo dingtanganiko nangnikanikoba an·ching nikatna man·enga. Anga dingtangmancha Baghmarani manderangna ka·srokchaka pangnan aro Baghmarani manderang an·chingni sweet memories-ko niatpilchamotna nanga. An·chingni skanggipa Chief Minister Meghalaya-ni na·simangonin ong·a. Je mandean jatna a·songna ka·sachim, Meghalaya gimikna equally janggi tangna, development-na nigrike dakgipa saksa ong·achim. Temen pagita dakgipa leader-ko nikkuja. Anga temen pako chonao silman pa baksa, mama baksa donge poraimitingo bini Chief Minister ong·o. Pangnan mani silman ma silman paming bini nokchi mi cha·na okamato anga roronga. Dingtangmancha gun donggipa, dingtangmancha jatna ka·sagipa ine anga uno chonbeamangba anga uirikna man·achim. Uni giminsa ua an·chingna ka·saani giminsa ia nambegipa silbegipa state-ko an·chingna ra·bae an·chingna donangaha. Aro state-ko tariani ja·manba dingtang dingtang district-rangko, sub-division-rangko ua Meghalaya-ni ning·o, Garo Hills-ni ning·o ua tarie donangaha. Ia gipingipa dakgipa Chief Minister ong·ja. Gipingipa Chief Minister ong·ode an·tangni district mangmangna bia tarianggenchim. Baghmara rarako tarie bia donanggenchim. Indiba asol leader ong·ani gimin bia Meghalaya gimikkon apsan dake nianga. Chingtang noktang Baghmarakode nilchangagipa dakpila. Ian dake dakgipa leader-sa asol leader ong·a. Aro ua patia man·gipa, Nokgipa Isolni to nonggimin ong·a. Chanchiatenibo an·ching gita dakgipa area backward sranggipa South Garo Hills-ni saksa jatko a·songko dilangaha, Chief Minister ong·angjok. Ian younger generation-ade forgotten chapter ong·naba gnang. Indiba ian gimikkan sweet memories ong·enga. Ia memories-ko an·ching niatpilna, nikatpilna. Aro Captain Sangmani dakanggimin, ia first glory ine agana. Hai an·ching Baghmaraona ra·bapilna. Ia Congress-ni a·jasa, Congress-ni tarianggimin biapsa, Baghmara, chengo Captain Sangmani somoionin. Hai an·ching chanchipile niatna. Uni ja·manoba bang·a somoirangoon Congress iano sason ka·angaha, nirokangaha, MLA man·angaha. Indiba an·chingni gisopon bilding bildang ong·ani a·selsa basakoba an·ching party-ni MLA-ko ba MDC-ko jakwatna nanga ga·aka. Gimin da·sio anga knarikengachim Rakesh pagipani aganako, angade bilsi 80 ong·na am·engjok inemingna aganengachim. Anga Tumen pako ja·rikgipa ong·a ine aganengachim. Tumen pani somoiode a·song tom·tomachim. Meghalayaba tom·tomachim. Indiba da·alora sulsul jengjeng ong·srangengjok ine anga aganako, bini aganako anga knarikengachim. Ong·tong ota ka·sara ma·gipa pagiparang. Da·alo anga on·titi aro BJP aro Congress-ni dingtangrikaniko, ideology-ko na·simangna ia somoio aganatna sikenga. Maini gimin na·simang da·alo Captain Sangmako gisik ra·atpilenga? Maini gimin na·simang da·alo Captain Sangmani memory, sweet memory-saoba an·ching an·tangtangni ka·tongona re·bapilenga? Congress ong·jok an·chingde, organization an·chingde bilaka. Ia organization-ko chalaigipana an·ching an·tangtangan chalaia. BCC, Block Congress Committee ine agana, Polling Station Congress Committee ine agana, District Congress Committee ine agana, Meghalaya Congress Committee ine agana, All India Congress Committee ine agana. An·ching ia organization-ko an·ching Congress-ni jakchian ua Kanyakumarioni ia Baghmaraona an·ching organization-sa, Congress-ni organization, Congress Party-ni BCC, DCC, PCC, iarangsa an·ching chalaia. Uni giminsa Congress-de bilaka, aro Congress equally gimikkon sason ka·na an·ching man·a. Ia Congress-ko jakgitel on·ani somoio, jakgitelna dakriko ia Congress Party-ko India a·songo songdonggipa gimiknan taria. Ia Deborah Marakni mangmang party ong·ja, ba Brigidi Marakni party ong·ja. Ia Congress Party-ko India a·songo donggipa mande sakantinan iako dakangaha. Aro India a·songo songdonggipa pilak leader-rang, manderang namen ja·rikani giminsa, bilakani giminsa India a·songko jakgitele man·a. Ong·jaode da·alni situation gita political party-rang bilding bildang ong·aiode, an·tangtangni interest-ni gimin da·alni sason ka·genchim ong·ode, politics-ko chalaigenchim ong·ode, ia dal·begipa India a·songko jakgitel ong·atna man·jawachim ka·sara ma·gipa pagiparang. India a·song jakgitel ong·ani giminsa Meghalaya state-koba man·a. Jensalo Indira Gandhi-ko Captain Sangma grongana. Anga chichi aganatna. Angaba ia kattarangko Didi Lapangni kattaoniko ku·rangnikosa angaba iako knarika. Maina angade gitcham leader-rangming asonge golpoe rona gong·a, aro uamangni kattako knana gong·a. Anga pangnan Didi Lapangming golpo ronga, Republic India-ming golpo ronga, Mama Sarsengming golpo ronga, uamangni chasongo Politics-ko mai dake jakgindila. Politics-ko mai dake jakgindilna nanga. Uko bisongni aganarangko anga pangnan knatimrongchim. Uno changsao angna DD Lapang aganengachim. Captain Sangma, sianggipa Indira Gandhi sagiko Prime Minister-ko grongana. Chingna Hill State-ko nanga ine nina demand ka·ana Captain Sangma. Indira Gandhi una aganana, Sangma, nang·na Hill State-ko on·gen, manderangni according to their genius, aganana Sonia Gandhi, oya, Indira Gandhi. Anga na·simangna Hill State-ko on·gen. Indiba Sangma, na·a mainstream-ona i·bana nanggen. Mainstream-ona i·bachenjaode, na·a ia Hill State-ko man·na neng·gen ine mingna Captain Sangmana Indira Gandhi aganana. Da namen chanchijok mande seng·gipa ong·a. An·tangni benefit-ni gimin chanchigipa ong·jani gimin manderangko, leader-rangko okame aganaha. Da·alo anga Indira Gandhiko Prime Minister-ko gipakode, uni party-ko ra·ode, immediately state-ko man·gen ine aganana. Gimikan an·chigri, parigri, Hill State-na dakrika. Darangba sina nangja, darangba bon·na nangja, darangba gitchina nangja. Jensalo Captain Sangmani re·dilangaha Congress-ona, an·ching Hill State-ko indin an·chingna be·tome donangjok ka·sara ma·gipa pa·giparang. Uni ja·mano ka·sine ka·sine development-rang an·chingna ong·bana a·bachengjok. Namnama rama jal·angrangko an·chingna ra·bana a·bachengjok. Skangode ia Siju ramani obostarang dongjana. Manderang Nisangramrangona, uachi Damrarangona bajar cha·na a·bri gita dosote re·a ine agananirangko knaa. Da·alo an·chingni mikkango mangmangsa ia National Highway-rang ong·bana a·bachengaha. Bang·a infrastructure-rangko, college-rangko, school-rangko, hospital-rangko, dingtang dingtang da·siangni agangimin gita district-rangko, block-rangko, subdivision-rangko ua an·chingna dake donangaha. Iarangara visionary leader-rang ong·achim. Indiba da·ororo leader-rangara visionary ong·ani pal personal gain-na an·chingni captain-ni rikanggimin gamrangko, party-rangko saksani ja·mano, saksani ja·mano roa. Anga bimingkode ia somoio mingatna sikjajok roanggiparangko. Congress rikpiltaia, unoba rikpiltaia, Congress rikpiltaia. Uandake da·alo an·ching jinma, anga na·a, Baghmarani manderang, youth-rang, hai Congress-ko rikpilna, donanggimin infrastructure, donanggimin development, an·chingna jen tom·tomaniko on·achim, ka·saaniko on·achim, ia party-ko an·ching ra·bapilna. Maina Congress party-ko an·ching sakantinan gipakchina on·aha. Congress party-ko India-o songbonggipa sakantinan tariaha. Ia saksani property ong·ja, sakgnini property ong·ja, ian dal·batsranggipa, gitchambatsranggipa grand old party ine agana. Ia gitchamgipa party-ko da·alo an·ching gipakpiltaina nanggen. Maina ia Congress party-ara an·chingni culture-ko, an·chingni religion-ko, an·chingni language-ko free ong·e manina, free ong·e agana on·gipa ong·a, ka·sara ma·gipa pagiparang. Ian Congress-ni dingtanggrikani ong·a. BJP ong·jok bisongde RSS, Bajrang Dal, ian dakgipa cadre-rangkosa songoni songona, songoni songona bisongde RSS-rangkosa watata. RSS-rangchisa BJP-de kamko ka·a. BJP-ni ideology, one language, one religion, one culture. Saoba da·alo polengani agana man·genma? Da·alo nang·ni mikkangon da·alo manderang protest ka·enga. Da·oba Shillongo protest ka·aniko nikachim. Hai an·chingba ka·tong tangtango protest ka·na. Sorokona re·ange an·ching protest ka·na man·jaoba, nokdang sakantini manderangan ka·tong tangtango protest ka·na man·gen. Da·alo Uniform Civil Code-ko implement ka·engaha. CAA-ko da·alo implement ka·engaha. CAA haida an·chingni minority-rangni dingtang dingtang religion-ko manigipa Hinduna agre, uarangna sinjetaniko, neng·nikaniko ra·banaba gnang ine anga na·simangna aganenga. Da·alo an·ching meliani, ku·mongani an·chingni gisepo dongjaode, bakgrime kam ka·jaode, da·alo civil uniform aro CAA-ko implement ka·o, implement ka·man·ahade, an·chingara maiko dakkugen ineming agannasa nangaignok da·o. Maina an·chingona sokbaengjok. Assamo A·chikrangni duk ong·aniko na·simangba niatpamora. Assamo da·a Catholic missionary-rangni father-rangna, sister-rangna bisong notice-rangko on·atjok. Maina uniform ganna nanga skulo. Maina uniform gale travel ka·enga. Travel ka·ani somoioba uniform ganako nikode stop ka·enga, torture ka·enga. Skulrango maina Jisu Kristoni statue-rangko donenga ua na·songara niam dongja Assamode. Himantani statement-rangko nibo, Chief Minister-ni statement-rangko, ong·gija gija statement-rangko Chief Minister-an on·enga. Under any circumstances, jeba ong·china, anga election-na skang,